Owen i Pen-y-bont. O, mae'n un hyfryd hefyd. Cyfle i groesi, cyfle i bwyso. Mae'n beniad, mae'n gol! Pen-y-bont ar y blaen. Am symudiad, am beniad, am gol. O, gol wych gan Pen-y-bont. A'r croesiad yn un gogoneddus yn syth ar ben Clayton Green sy'n neud y rhediad neb yn angos iddo fe. Mae'n penio i lawr a na beth oedd pawb eisiau law yma oedd i Pen-y-bont fynd un ar y blaen. Mae rhywbeth yn gynnwyddi am ddiffyn nawr. Redmond. Sizlovich yn disgyn. Pen-y-bont yn cipio'r meddiant. Banta nhw unwaith eto. Myle Davies yng nghanol popeth. Crawl. Oedd y mysodwr opsiynau yn cyrraedd. Mae Rafael yn y canol, Cian Rafael! Postyn agosa. Mi oedd hi'n agos hefyd. Wel, siawns wych fyna. Ia, mae'r ail gol i Rafael. Unwaith eto, Harling lawr asgyll dde tro yma. Croesed gwych mewn y postyn cyntaf. Conor Roberts ddim yn agos i'r bêl. Oedd yn cyrraedd cynni, ond mae methu cael y cyffyrddiad holl bwysig. Cyfle eto, Owen. Tipyn o groesiad, Roberts yn ddiolchgar bod honna yn glanio yn ei gol. Billy Bourge ar peniad i Pen-y-bont. Croesiad yn dod ar i Bennett, le fe wedi claddu honna. Freddy Dragon Wood. Owen wedi weld y hefyd eto. Cyfle o'r effel. Yn cael troed iddi. Roberts yn cael llaw iddi ar beniad pwysig achos oedd Billy Bourge yno eto. Mae Bourge wedi cael dau beniad nawr. Mae'n mater o funudeb. O, gollwn nhw golwg o'r croesiad yna. Maen nhw'n pingio'r peli yma ar draws y Cwrt Cosby. Mae wedi sgorio tymor yma. Mae wedi sgorio llawer. Tair gol. Mae wedi cael erioed yn Uwchgynghreir Cymru. Mae wedi cael sawl cyfle heno. Mae fe lawr fan hyn. Bourge. Pen-y-bont yn brwydro, Wilson i'r Seintiau Newydd! Mae'n gêm greulon, a mae'r Seintiau Newydd, tanlinellu hynny ar ei hôl hi, ddim ar ei gorau, ond mae'n gyfartal. Wilson yn taro eto i'r Seintiau, un yr un. Ie, Wilson yn gorffen yn gelfydd yna, ar yr un, ond camgymeriad amddiffynnol gan Pen-y-bont fyna yn rhoi y gôr ar blat, i fod yn hollol onest, i'r Seintiau. Pan yr awr i fynd, a'r Seintiau dachrau gosod i awdurdod ar y gêm yma. Clark yn amlwg yn syth, Redmond, y dyfarnwr yn gwylio. Dim cic o'r smotyn, ond i'n aros i glywed y chwiban. Oedd hi'n fler, oedd hi'n teimlo'n hwyr ar ergyd dros y bar yn y pen draw. Leo Smith ar ergyd. Ond cyn bod y bil yn mynd allan oedd yn holi'r cwestiwn y dyfarnwr. Pan bod honno ddim yn gicwr smotyn. Oedd y dyfarnwr yn y lle cywir i weld. Gen i weld i eto nawr. O, na, nath i'r redeg mewn i'r amddiffynwr. Pen-y-bont sy'n pwyso. Bum munud i fynd. Am groesiad! Oh! Am groesiad! Am eiliad! Ac wrth gwrs, Chris Venables, pwy arall sy'n di taro. A maen nhw ar y blaen, ydyn nhw yn mynd i ennill yn erbyn y Seintiau Newydd am y tro cynta erioed. Mae safon y croesiadau Pen-y-bont heno wedi bod yn wych. A hwnna, yn enghraifft arall, bod Venables, rhediad penderfynol, yr unig berson oedd yn mynd i ennill y bêl yma yn yr awyr, a mae'n claddu hi yng nghefn yr hwyd. Munud yn nerfus. Nawr, ni'n cyfri'r eiliadau. Un wych gan Bradley, posdyn pella, mae'n gol. Ond cynnal yn y drosedd, mae'n y gamsefyll. Dalwch mlaen. Dalwch mlaen. Mae yna rhyw benderfyniad. Fel sy'n ddi ard yn ni fan hyn. Dwi'n gol ma ddim yn mynd i gyfri. Fel Wilson yn meddwl bod wedi cael ei ail. Y cyffyrddiad bach na mlaen. Oedd hi yn. Ond pan dwi'n dda na'i benne, oedd Wilson yn camsefyll. Hei bos na gwni bai.